Angibonisi kusasa elikhanyayo. Right, lalelani la, lalelani la, ne. I am not happy, angijabulanga, angeneme, ne. Sisi, why uspreada amanga le ngaphandle ngami, huh? Why you think that you created a post? You thought ukuthi I do not know, ne? You thought ukuthi I don't know. You created a post le ngaphandle ukucirculate amanga ngami. Do you know ikarma? Do you know ikarma, huh? Karma is a b, ne? And a karma is a straight mate. It knows its address and it never gets lost. So ngicela ungangilingi. Don't, ne? Don't. Ngicela uzibheke, ngicela uzibheke, ngicela uzibheke, cause akuzukuba mnandi yena, izukuphela kamnandi, yangizwa? Right, amehlo akho angibonisi kusasa elikhanyayo.